Dieu des terres, rendez-moi belle afin que les hommes m'aiment et m'épousent. Qui est là? Qui est là? Tu désires la beauté avec tant d'ardeur, mais sais-tu seulement ce qu'elle coûte? Je veux seulement être aimée, une seule fois. Je t'aiderai, mais il y aura un prix à payer. Prends ceci, porte-le autour de ta taille, et tu deviendras belle. Écoute-moi attentivement. Ne retire jamais ce bijou de taille, et ne laisse jamais aucun homme le voir. Nadira accepta sans hésiter. Mais juste avant de poser une autre question, « Et si je me marie et que mon mari veut s'unir à moi ?» La vieille femme avait déjà disparu. Nadira se réveilla en sursaut avant l'aube, le corps trempé de sueur, le souffle court, le cœur affolé. Quand elle sortit pour aller chercher de l'eau, le premier coq n'avait pas encore chanté. Le ciel était pâle, suspendu entre la nuit et le matin. Elle se pencha au-dessus de la jarre, et se figea. Son reflet la regardait. Son visage avait changé. Sa peau brillait doucement, comme la lumière de la lune sur une eau calme. Ses yeux étaient profonds, lumineux, vivants. Ses lèvres étaient pleines, rouges, semblables à des fruits à mûr. Nadira recula brusquement. « Ce n'est pas moi », murmura-t-elle d'une voix tremblante. Mais c'était bien elle. Lorsque le soleil se leva complètement, le village s'éveilla. Et le village remarqua. Les femmes s'arrêtèrent net, en plein pilage de l'igname. Les jeunes filles restèrent immobiles, la bouche entr'ouverte. Les hommes qui se rendaient au champ ralentirent leurs pas, incapables de détourner le regard. « Qui est cette femme ?» murmura quelqu'un. « Est-ce Nadira ?» demanda une autre voix. « Non, ce n'est pas possible. » Nadira marchait la tête baissée, le cœur battant à tout rompre. Partout où elle passait, les regards la suivaient. Pour la première fois de sa vie, personne ne riait. On la regardait. Avant même que le soleil n'atteigne le milieu du ciel, 3 hommes se présentèrent devant la case de sa grand-mère. Ils apportaient des noix de cola. Ils apportaient des cadeaux. Ils apportaient des paroles sérieuses et des intentions claires. Nadira se tenait derrière la cloison, tremblante. La voix de sa grand-mère vacillait lorsqu'elle les accueillit. « Ma fille, Nadira !» l'appela-t-elle ensuite, inquiète. « Pourquoi des hommes te cherchent-ils ainsi? C'est étrange. » Nadira s'avança. Sa grand-mère poussa un cri étouffé. Elle porta la main à sa poitrine et s'assit lentement. « Dieu de nos ancêtres !» murmura-t-elle. « Qu'est-il arrivé à mon enfant ?» Nadira ne trouva aucune réponse. À partir de ce jour-là, la vie de Nadira bascula. Les hommes commencèrent à rivaliser pour attirer son attention. Ceux qui, autrefois, détournaient le regard lorsqu'elle passait, cherchaient désormais le moindre prétexte pour croiser son chemin. Les mères murmuraient son nom à leur fils à voix basse, comme si elle était devenue une bénédiction qu'il fallait saisir rapidement avant qu'elle ne disparaisse. Son rire, qu'elle avait étouffé pendant des années, revint peu à peu, d'abord timide, presque hésitant, puis plus libre, plus clair, comme s'il redécouvrait lui aussi le droit d'exister. Mais chaque nuit, lorsque le silence tombait et que la case s'assombrissait, Nadira se souvenait de l'avertissement. Avant de s'endormir, elle posait toujours la main sur le collier caché sous son pagne. Elle le resserrait légèrement, comme pour s'assurer qu'il était bien là. Elle ne le retirait jamais. Parfois, au cœur de la nuit, elle sentait les perles devenir chaudes contre sa peau, presque brûlantes, et il lui semblait entendre des murmures indistincts, comme des voix lointaines qui se répondaient. Mais lorsque le jour se levait, entourée d'admiration, de compliments et de regards envieux, Nadira repoussait ses pensées au fond de son esprit. Après tout, elle était enfin aimée. Les hommes qui l'avaient autrefois humiliée se disputaient maintenant le droit de la courtiser. Les femmes la regardaient avec un mélange de jalousie et de crainte. En quelques jours seulement, Nadira choisit un époux. Il s'appelait Kélan, un commerçant respecté, connu pour sa patience et sa parole droite. Le mariage fut célébré rapidement, dans les chants, les danses et les battements de tambour que Nadira avait tant de fois entendus avec douleur. Cette fois pourtant, ces sons ne lui semblaient plus être des moqueries. Elle quitta la case de sa grand-mère pour rejoindre celle de son mari. La nuit de noces arriva. À l'intérieur de la maison, Kélan l'attendait. Mais Nadira était assise dehors, le dos appuyé contre le mur de terre, son pagne fermement serré autour de sa taille. Son cœur battait comme un tambour de cérémonie, rapide et affolé. À l'intérieur, elle entendait Kélan se déplacer doucement, racler sa gorge, faire quelques pas hésitants. La lampe à huile projetait son ombre sur le mur, grande et immobile,
comme s'il attendait avec patience. Les mains de Nadira reposaient sur son ventre, tremblantes. Elle se souvenait de l'avertissement de la vieille femme. Ne laisse jamais un homme voir le collier. Son souffle se bloqua dans sa poitrine. « Comment vais-je faire ?» murmura-t-elle dans un sanglot étouffé. « Comment vais-je m'unir à mon mari? Comment vais-je porter des enfants ?» Des larmes roulèrent sur ses joues. Elle pensa à sa grand-mère. Elle pensa à la forêt. Elle pensa aux yeux brûlants de la vieille femme sous l'iroko. Le collier semblait plus chaud que d'habitude, plus serré, comme s'il voulait lui rappeler qu'il était toujours là. Elle pleura en silence, couvrant sa bouche pour que personne n'entende.